Halo teman-teman, selamat datang di cerita pendakian kami kali ini menuju Gunung Lawu 3265 mdpl. Perjalanan kami dimulai dari stasiun Kebumen menuju stasiun Yogyakarta Tugu dengan menggunakan kereta lokal Bandara YIA. Saya berangkat dari Kebumen bersama 3 rekan saya, yaitu Zepani, Rahman, dan Topik. Kereta yang kami gunakan berjalan sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat. Kami sampai di Yogyakarta Tugu sekitar pukul 12:30 siang. Setelah ini kita akan membeli tiket kereta api lokal Pramex untuk menuju stasiun Solo Balapan. Karena kereta kami berangkat pukul 3 sore, sembari menunggu kedatangan kereta, kami pun menunggu rekan kami dari Purwokerto yang akan ikut mendaki bersama kami, yaitu Sapira dan Aan. Setelah itu, kami bersama-sama makan siang terlebih dahulu di warung gudeg dekat stasiun Yogyakarta Tugu. Jujur, ini kali pertama saya makan gudeg asli Yogyakarta. Akhirnya setelah pukul 3 lebih, kereta Pramex Yogyakarta Tugu menuju Solo Balapan yang kami tunggu-tunggu pun datang juga. Kami sampai di stasiun Solo Balapan sekitar pukul 5 sore dan langsung ditawari charteran mobil untuk menuju base camp Lawu Pia Candi Ceto. Alih-alih supir mobil yang baik dan harga yang tidak terlalu mahal, kami pun menyetujuinya. Di pasar sebelum sampai base camp Lawu Pia Candi Ceto, kami membeli logistik terlebih dahulu. Sekitar pukul 7 malam, kami sampai di base camp Lawu Pia Candi Ceto dengan kondisi cuaca hujan. Karena perut yang sedari tadi keroncongan, kami pun akhirnya memutuskan untuk masak dan makan malam. Keesokan paginya, setelah kami terlelap di base camp, kami mulai bersiap-siap untuk melakukan pendakian. Yang pertama kali kami lakukan adalah sarapan pagi, karena katanya logika tanpa logistik itu bullshit, kayak omongan mantan. Hidangan pecel kali itu menambah semangat kami untuk memulai pendakian. Sebelum melakukan pendakian, alangkah baiknya kita berdoa di dalam hati. Berdoa mulai. Doa selesai. Kami memulai pendakian pada pukul 9 pagi. Tidak jauh dari base camp, kami pun sampai di tempat registrasi. Kami pun mengisi form registrasi dan membayar uang simaksi Rp15.000. Kamu di pos 5
di sini. Kalau nggak pos 5 ke Pamunjangan, terus usahakan naiknya jangan pas gelap, soalnya di Pasar Dieng sering kejadian yang nyasarnya di sini. Usahakan di sini siang. Jadi ya itu aja, jangan lupa rombongan sampah dikondisikan. Kalau udah sampai Sewu, ya kan ada nomor telepon Mas. Ya. Kalau nggak WA, telepon aja. Mas, rombongan ini udah sampai Sewu. Saya tunggu konfirmasinya, Mas. Terima kasih ya Mas. Siap, Mas. Lalu kami pun melanjutkan perjalanan kami. Sekitar 1 jam berjalan, kami pun sampai di pos 1 Candi Ketek. Treknya cukup landai, belum menemukan tanjakan-tanjakan terjal. Dan inilah pendakian yang sebenarnya. Tanjakan terjal berupa bebatuan yang akan kami lewati. Rekan saya Sapira pun mulai tidak enak perutnya. Dia sempat mengeluh kesakitan dan muntah. Saya pun mencoba menyemangatinya. Ayo Sapira, kalahkan rasa sakitmu. Hingga akhirnya kami pun sampai di pos 2. Setelah beberapa jam berjalan, kami pun menemukan burung jalak. Konon katanya burung ini selalu menunjukkan jalan bagi pendaki yang ingin menuju puncak dengan niat baik. Tetapi jika pendaki itu niatnya buruk, burung ini justru akan menghalangi jalannya. Hujan pun mulai turun. Kami segera bergegas membangun rumah tangga bersamamu. Yalah, membangun plysit. Di tengah guyuran hujan, kami pun diajak berbincang oleh salah satu senior dari pecinta alam Wanadri Bandung. Pesan bapak ini katanya kelak jika kami tua, kami harus mendaki bareng lagi, bersama-sama lagi dengan semangat yang sama. Penasaran bikin artinya apa, bikin apa? Itu kan kayak kebocoran led. Dipotong. Hujan pun reda. Setelah itu kami segera bergegas menuju pos 3. Kami sampai di pos 3 sekitar pukul 1 siang. Karena di pos 3 ini ada sumber mata air, kami pun memutuskan untuk beristirahat lama, mengambil air, dan makan siang. Setelah berlanjut kurang lebih 1,5 jam berjalan, kami pun sampai di pos 4.
Dan ternyata sesampainya kami di pos 4, hujan turun sangat deras. Sementara pos 5 tempat tujuan kami berkemah masih terpaut cukup jauh dari pos 4. Dan saya pun memutuskan untuk memasukkan kamera saya terlebih dahulu dan berhenti merekam video sebelum nanti cuacanya benar-benar baik. Dan benar saja, dari sore sampai pagi kami diguyur hujan. Saya baru bisa merekam video lagi. Malam tadi kami bermalam di pos 5 dan sekarang kami sedang masak untuk makan pagi. Suasana seperti inilah yang saya rindukan. Menyambut pagi di sabana, disuguhkan pemandangan indah yang tidak ada duanya. Seberes sarapan, kami pun packing barang bawaan kami kembali karena akan segera melanjutkan perjalanan ke Gupakan Menjangan. Nah, akhirnya kami tiba di Gupakan Menjangan. Kabut tebal di sabana menemani perjalanan kita menuju Pasar Dieng. Mungkin jika orang bertanya kenapa saya mendaki gunung, jawabannya karena hanya gununglah yang bisa menenangkan pikiran saya setelah dihantam padatnya rutinitas yang saya jalani di kampus. Saya memang pejalan lambat. Di trek sesekali menyeduh kopi dan melihat pemandangan sekitar. Saya sudah sering dikoyak-koyak laporan. Janganlah sampai dikoyak-koyak jalur pendakian. Mendaki itu untuk dinikmati. Semuanya pilihan. Kapan saya mau jalan cepat, kapan saya mau jalan lambat, kapan saya mau istirahat. Yang penting saya mendaki tanpa ada tekanan. Dengan cuaca yang sedikit hujan, akhirnya kami pun tiba di Pasar Dieng. Tempat dengan segala cerita mistisnya dan beberapa orang yang tersesat di sini. Tidak heran karena di sini banyak persimpangan dan banyak jalur yang terlihat seperti jalan. Itulah sebabnya pendaki dilarang untuk melewati Pasar Dieng jika sudah gelap.
Mirisnya, saya di sini menemukan banyak sampah. Permasalahan pada gunung-gunung di Indonesia zaman sekarang ini memang salah satunya adalah sampah. Nah, ini dia yang ditunggu-tunggu. Warung tertinggi se-Indonesia dengan ketinggian 3150 mdpl. Warung yang paling legendaris di Gunung Lawu dan yang paling terkenal di kalangan para pendaki. Iya, betul sekali. Warung Boyam tentunya. Di Warung Boyam kami berbincang dengan para pendaki dari Surabaya dan Bali. Setelah puas berbincang dan makan, akhirnya kami pun memutuskan untuk segera bergegas menuju puncak Gunung Lawu. Dengan cuaca yang mendung menandakan akan turun hujan, kami pun akhirnya sampai di puncak Hargodumila Gunung Lawu 3265 mdpl. Dan benar saja, sampai sana hujan langsung turun. Akhirnya kami pun segera mengambil foto, menikmati pemandangan di atas, dan segera bergegas turun untuk menuju basecamp pendakian Lawu via Cemoro Sewu. Puncak Hargodumila kala itu sepi, hanya ada rombongan kami dan tim dari Array Adventure. Meskipun mendung, puncak Gunung Lawu tetap memanjakan mata kami. Sebenarnya puncak yang sesungguhnya ada di ujung tebing, tapi kami belum sempat ke ujung tebing karena hujan yang semakin deras. Hal yang membuat saya bersyukur adalah berada di bagian dunia paling indah. Indonesia, negeriku damai, sangat kucinta.